Валерий Яковлев, Нина Григорьева тата Нина Яковлева. Республикӑра ҫак ҫынсене пӗлменнисем ҫук-ахӑр. 60 ҫул чӑваш сцени ҫине тухаҫҫӗ вӗсем. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалласа Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Ну, Нина, чарӑн! Сетнер, Сетнер! Тытрӗ-ҫке, тӑр, тӑр, тарса хӑтӑлар! Ай, пӗтрӗмӗр, пӗтрӗмӗр, ӑҫта тарса пытанар? Ну, Нина! Хисеплӗ артистсем паян хӑйсем ҫине айккинчен пӑхма пултарчӗҫ. Чи асра юлнӑ самантсене вӗсен ҫамрӑк ӗҫтешӗсем чӗртсе тӑратрӗҫ. Нина Яковлева, Валерий Яковлев тата Нина Григорьева 1961 ҫулта Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр искусствин патшалӑх институтне пӗтернӗ. Вӗренсе пӗтерес умӗн виҫ уйӑх маларах эпир Мускавра Грибоедов урамӗнчи мӑшӑрлану керменӗнче пӗрлешрӗмӗр. Пире кунта килнӗ ҫӗре ҫак театр ҫуртне туса пӗтернӗ. Пӗрремӗш сезон эпир ҫӗнӗ театрта пуҫларӑмӑр. Тата пире укҫасӑрах хваттерте пӗр пӳлӗм пачӗҫ ҫамрӑк мӑшӑра. Паян кун та эпӗ эпир ӗнтӗ Валерипе ҫав хваттертех пурӑнатпӑр. Куракан валли сцена ҫине тухаҫҫӗ вӗсем. Вӑлах выляма, ҫӗнӗ сӑнарсем калӑплама вӑй-хал панине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпах пулӗ 60 ҫул иртнине сисмен те теҫҫӗ. Театр тӗллевӗ вара куракана ырра вӗрентесси, усалтан хӑтарасси пулнине палӑртаҫҫӗ. Кашни спектакльтех усал сӑнарӗ, ырӑ-и ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тӑрӑшнӑ та. Нихҫан та кулянмастӑп, мӗншӗн эп унта ӗҫлерӗм-ши тесе. Йывӑр пурнӑҫсем вӑт пулнӑ, мӗнле калас. Самарӑра, Самара облаҫӗнче ӗҫлетпӗр. Мана каларӗҫ, атте, атте аҫу сан вилнӗ терӗҫ. Вунсехетре шӑнкӑравларӗҫ. 12-ре спектакль вылямалла. Телейпе илем. Выляса пӗтермесӗр ниҫта та каймастӑн терӗҫ. Выляса пӗтертӗм те вара таврӑнтӑм хамӑр яла. Артист пурнӑҫӗ салтак шӑпи евӗрлех, тет Нина Ильинична. Ӳт температури пулсан та сцена ҫине тухмалла. Валерий Яковлевшӑн вара пьесӑри сӑнарсене чун кӗртесси илӗртнӗ ахӑр. 42 ҫул ӗнтӗ вӑл спектакльсем лартать. Вӑл шутра ҫӗршывӗпех палӑрнисем те сахал мар. Акӑ «Инҫет телей ҫути» Раҫҫей патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Ҫапах та чи пӗрремӗш ҫӗнтерӳсем уйрӑмах асра юлнӑ. Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли спектакльпе Навруз фестивале хутшӑннине аса илет Валерий Николаевич. Ӗненме май ҫук темелле. Ултӑ номинаципе ҫӗнтерӳпе таврӑнтӑмӑр фестивальтен. Вара спектакле парнелерӗҫ автобус. Ҫав автобус ҫине ларса таврӑнтӑмӑр Шупашкара. Унсӑр пуҫне чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ, чи лайӑх режиссура, чи лайӑх арҫын хӗрарӑм, композитор, художник. Уявра Валерий Яковлев сцена ҫине пиншаксӑр, галстуксӑр тухрӗ. Хӑй палӑртнӑ тӑрӑх, кун пекки пӗрремӗш хут. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи сцена ҫинче «Ылтӑн маска» премие тивӗҫнӗ чухне панӑ футболкӑпа пулчӗ. Пултарулӑх тата ӑсталӑх нимрен те хаклӑ пулнине палӑртрӗ тер вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.